Ja sam Tiago Ferreira, poreklom Brazilac. Rodio sam se u Rio de Janeiru, jednom od najlepših gradova na svetu. Posljednjih 8 godina živim u Beogradu, u Srbiji, a prešao sam 10.000 km zbog jedne ljubavi koja nije potrajala. Ali otkrio sam novu strast i potpuno se zaljubio u Balkan. Od ljubavi se ne živi, ali od turizma da, a kad posao postane strast, onda je sve moguće. Sve čari Balkana ne mogu vam opisati rečima, ali mogu da vam pokažem. Uživajte u Tiagovom Balkanu. Na samo 6 km od Bajine Bašte, pored reke Rače, ušuškan u živopisnoj dolini ispod planine Tare, nalazi se jedan od najznačajnijih srpskih manastira za koji se može reći da je delio sudbinu srpske države kroz istoriju. Po predanju podignut od strane kralja Dragutina Nemanjića u 13. veku, manastir Rača je igrao bitnu ulogu u teškim vremenima, pogotovo što se tiče očuvanja srpske pismenosti i književnosti. O važnosti ovog manastira govore činjenice da je ovdje osnovana Račanska prepisivačka škola, da se tokom Drugog svjetskog rata ovdje čuvala najdragocenija knjiga srpske književnosti, Miroslavljevo evanđelje, i da je patrijah Pavle u jedno vreme bio monah ovdje. Danas ću imati posebnu priliku da razgovaram sa igumanom manastira, ocem Germanom, koji će nas bolje upoznati sa ovom svetinjom. Pomaže Bog, oče. Bog pomogao, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako ste? Dobro, dobro. Sad sam me postidao, vidim da bolje znaš nego ja. A izvoli. Dobrodošao još jednom. Oče, stvarno, ovo je predivan manastir. Iako sam bio više puta na Tari, ovo je prvi put da se vratim kod vas ovdje u Raču. Nećemo ti mnogo zameriti. Rača je sakrivena u njedrima Tare, tako da su monasi u davninama ovdje pronašli mir za svoj rad, ali istorija je malo bila i surova. To je jedan period jednog duhovnog književnog rada, nasledio je period ratnički, ali to je sudbina srpskog naroda. Danas isto Rača ima monaka i radimo i na knjigama, na pripremi, na štampi, na umnožavanju, tako da se malo vraća taj duh književni, ali se nadamo da neće se vratiti i onaj ratni. Da. Iz tog teškog vremena turskog ropstva. Nažalost, manastir nema u posjedu ni jednu originalnu knjigu, jer je manastir bio 100 godina zapusteo i onda se to raselilo po cijelom svijetu, tako da u muzejima po cijeloj Evropi i Rusiji ima tih knjiga. Evo, sad ćemo prvo do hrama. Inače, to nije originalni hram, samo temelji. Turci su ga porušili 1696. godine, 7. tako. I onda je Hadži Melentije, koji je isto važna ličnost u istoriji, podigao novi hram. On je postao oštećen, ali je opet obnovljen. Oče, kome je posvećen ovaj hram? Hram je posvećen Gospodu Isusu Hristu, prazniku Vaznesenju, to je Spasovdanu. I izvoli sad da pokažem i unutrašnjost. Nalazimo se u hramu Vaznesenja, kao sam malo pre rekao. Ti si mnoge manastire obišao, vidio sam i vidio se one vizantijske freske i stare hramove. Iako je manastir Rača stari vizantijski manastir, freske su barokne, negde 1840. 50. godine, ali eto, ono što je važno danas, ovaj hram i dalje se vrši bogosluženje i dalje ljudi dolaze da se sačuva i vera u Boga i jedno za današnje vreme, kako da kažem, normalno ponašanje, što je danas nedostatak u cijelom svijetu. Ima još uvijek ljudi koji veruju i koji žele da budu dobri i da poštuju neke osnovne vrednosti i hrišćanske, ali opšte vrednosti, da kažem, savesti čovjeka koji nam je Bog svako dao. Tako da ovdje su prošli i mnogi sveti ljudi i njihove molitve su ostale zapisane, da kažem, i na nebu i ovdje, i sad mnogi kad dođu ovdje, da kažem, osjećaju neki mir, a u stvari to je zato što je ovdje poznao do tih 700 godina na ovom mjestu koliko je svetitelja bilo, koje mi znamo i ne znamo.
Ja se nekad šalim sa ovdje Bajnobaštanima, oni su ponosni, naravno što je patrijarh Pavle bio ovdje, ali rekao, pa vi možda ste i vi doprinijeli da on bude veći. Možda je nešto on od vas naučio ovdje u Bajnoj Bašti, a eto, baš zahvaljujući patrijarhu Pavlu koji je odavde otišao na Kosovo da bude episkop, on je, i da pogledaš, on je tada obezbedio da Rača dobije deo moštiju svog Titora, kralja Dragutina, i tu je deo ruke kralja Dragutina, to je svetinja koju narod ovdje poštuje i tu, kažem, dešavaju se i isceljenja i čitamo molitve, tako da svetitelji pravi, da kažem, često kriju svoje vrline i svetost, ali eto, verujem i siguran sam da kažem da je Rača po svom duhu, da ima mnogo tih svetih. Ko zna koliko ovdje možda ispod nas ima grobova svetiteljskih moštiju, kostiju, tako koje mi ne znamo, koje u nekom vremenu su ljudi sahranili, tako da je to duga istorija, nažalost isprekidana, iseckana, ali je zato bogata i lepa i treba da ljudi znaju i da poštuju, a samo ćemo mi kad dođemo pred Boga znati tačnu istinu. Ali eto, red je današnja generacija da se trudi da nastavi ono što je lepo i sveto i pozitivno od tih ranijih naših predaka. Mnogi ovaj manastir vezuju za patrijarha Pavla koji je jedno vreme službovao ovdje. Bio je monah. Šta možete nam reći o njegovom životu ovdje, o tom vremenu kad je on boravio? Svi su ponosni ovdje i meštani i mnogi ga se sećaju, još uvijek ima ljudi koji se sećaju dok je bio ovdje. Naravno, nama je čast da takav čovjek koji je, eto, često ljudi kažu svetitelji su živjeli tamo nekom veku, a eto, imamo svetitelje koje smo mogli da kažem, čujemo i vidimo i dodirnemo, da kažem. Ali ne bih bio pošten da kažem samo patrijarhu Pavlu. Tad je, znači, bilo tu bratstvo sa ocem Julijanom Knježevićem, potonjim igumanom Studenice, arhimandritom Jovanom Radosavljevićem, Vasilijem Domanovićem, Avakumom Rosićem. To je bratstvo bilo stabilno, jako bratstvo koje je bilo onako uteha i oslona svima. Tako da je patrijarh Pavle imao taj dobar temelj i tu je u stvari naučio i monaške, da kažem, vrline i crkvene propise, ali i on se je trudio, studirao i medicinu i teologiju, nekad zamišljao da bude sveštenik i lekar, da pomaže ljudima i duhovno i telesno, ali ga je rat tu presekao i poslao odavde, otišao da bude episkop na Kosovu. Divno je znati da su svi ti sveti ljudi dali neki svoj doprinos današnjoj Rači, da bi bila ovo što jeste. Pa evo, i ti sad si deo toga, gotovo ulaziš u istoriju Rače. Mnogo mi je drago. Da, pa jednostavno tako je, nemaš kud. Upao si to zato što nisi opterećen našim problemima, nego onako iskreno iz srca i znači. To mi je velika čast, zaista. Oče, hvala vam na ovim rečima. Znam da je u manastiru Rači, da ste uvek imali bitnu ulogu u očuvanju književnosti i pismenosti. Siguran sam da imate neki deo ovdje u manastiru gdje su knjige. Sada ćemo otići tamo da pogledamo. Može. Izvoli. Sad smo u riznici. Evo, prvo ćemo do Miroslavljevog evanđelja. Ovo je kopija, ali su kopije numerisane i manastir Rača je dobio i povelju o vlasništvu, da je to primjerak broj 1. To je najznačajnija knjiga u srpskom narodu, najstarija koju posjedujemo. A zašto se smatra da je to najvrednija knjiga srpske književnosti? Zato što je najstarija i zato što je to evanđelje i što je na slovenskom jeziku, na ćirilici napisana. I jednostavno Miroslavljevo evanđelje je konkretan dokaz o postojanju, znači 800 godina srpskog naroda i duže. To je jedan, da kažem, pouzdan trag u prošlosti na koji se oslanjamo. Mi smo Srbi skloni i zaboravljanju svoje istorije. Eto, i ti si došao da se malo opominješ, ali u svakom slučaju tad je formirana nova riznica 1996. godine i baš je patrijarh Pavle bio na svećenju. Ovdje opet imamo nekoliko knjiga koje su isto kopije onih originalnih račanskih prepisivača, a dalje ovo su evanđelja bogoslužbena, a ovdje dolazimo
tako nešto što je malo novije. Novije, možda 200-300 godina, ali mi to računamo da je novije. Da. Da. Evo nas sad ovdje kod Hadži Melentija. Mnogi se pitaju, naravno i ljudi koji dođu sa strane, redak je ovako prizor da jedan duhovnik, monah nosi krst i mača. Hadži Melentija imao jednu ulogu koja je ono čudna, da mora da nosi mač. Bio je vojskovođa i onda je tako predstavljen sa mačem i eto, to je jedna promjena, drastična promjena u životu manastira, ali eto i taj nesrećni rat i to je deo naše istorije stradanja. Tako da je Hadži Melentija tako obeležio taj period i čuvao je narod, znači ne samo manastir, nego je skupljao narod i branio fizički od Turaka. Evo sad možemo da prođemo dalje. Tu je još deo bogoslužbenih posuda ili utvari, kako se zovu. A ovdje, zanimljivo sad, to je azbuka koju su koristili račanski monasi. Negdje, otprilike 100 godina prije Vuka Karadžića koji je reformisao, ali to svako ko je tad pisao imao je jedan svoj, da kažem, font, danas mi je rekli, koji je koristio, tako da je tu ostalo zabeleženo, da tu su oni se trudili da pomolimo se Bogu, jer je ovaj život, da kažem, privremen i okonačan, a mi se borimo za večnost. Oče, ostaje samo da se nadamo da ratova više neće biti, da će ovaj hram, ovaj manastir ovako ostati i da će samo nadograđivati vremenom, da će puno ljudi doći da posete i da vide ovo sveto mesto, kao što sam ja danas došao i stvarno oduševljen sam ne samo manastirom, već i celom pričom i gostoprimstvom. Na tome vam se zahvaljujem mnogo. Uvijek si dobrodošao i očekujemo te. Tako, hvala tebi puno što brineš o Srbiji i našim svetinjama i tako. Oče Germane, blagosloven. Hvala. S Bogom. S Bogom, srećan put. Iako ima 22.000 hektara površine i u njemu živi više od 1000 vrsta biljaka, 50 vrsta sisara i 150 vrsta ptica, Nacionalni park Tara nas na jedinstven način podsjeća da je sreća u malim stvarima. Naime, na samom ulazu u Nacionalni park nalazi se najkraća reka Srbije, koja je i jedna od 10 najkraćih reka u Evropi. Reka Vrelo, poznatija kao reka Godina, jer kako se kaže ovdje, dugačka je godinu dana, odnosno 365 metara. Uprkos maloj dužini, ova reka ima sve što i veće reke imaju. Ribnjak, vodenicu, 2 mosta, njena bistra voda izvire velikim vrelom pod dno Vidojeve pećine, protiče kroz naselje Peručac i uliva se u Drinu jednim impresivnim vodopadom visokim 10 metara koji je pravi biser ovog kraja. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Tiago. Miloš, drago mi je. Drago mi je, Miloše. Čovječe, bit će ovo dobra avantura, a? Da, nadam se. Miloše, šta je potrebno da neko bude dobar vozač kvada? Prije svega potrebna je vozačka dozvola B kategorije da bi mogli da upravljamo kvadovima.
i onda sve ostalo ja vas naučim, objasnim vam i možemo da krenemo na vožnju. Neko ko vozi auto, znači može da vozi quad. Tako. Da li je slično, da li je mnogo teže? Pa, generalno malo i teže, zato što smo pretežno na terenu i pretežno vozimo šumskim putem, koji smo pre toga trasirali u dogovoru sa nacionalnim parkom. Gledamo da ne idemo u neka zaštićena područja i da izbjegnemo to zbog životinjskih i biljnih vrsta koje su nastanjene u tim područjima. Hoćeš da mi objasniš onda kako to ide? Evo, izvoli. Znači, Kaciga ti je obavezno, znači to imamo na menjaču parking, rikverc, imamo H i L. H je visoki stepen prenosa, L niski stepen prenosa. H uvijek vozimo, L koristimo na terenu. gdje se daje gas? Da se ovdje, znači i uvijek daješ palku, znači što se kočenja tiče... Kočimo desnom ručkom, ona nam koči i prednje i zadnje točkove. Kočnicu i gas nikad ne držimo zajedno, znači ako kočimo prst nije na gasu. I da bih menjao brzine treba da stanemo. Zaustavimo kvad, znači i onda prebacujemo. Dobro, ajde onda da stavim tu kacigu. Čekaj. Znači možemo da palimo. Možemo. Ljudi, bit će ovo dobra avantura, siguran sam. Jel idemo? Idemo. Oba! Avantura je krenula! Idemo! Kako je ovo dobro, ljudi! Kroz šumu idemo u nacionalnom parku Tara. Nestvaran doživljaj. Idemo! To je ideja, što manje asfalta, što više makadama i šumskih staza. Naravno sve u dogovoru sa nacionalnim parkom, jer opet prvenstvo imaju životinje koje ovdje žive i borave. Osjećaj je kao ništa ne može da nas zaustavi. Kakva šuma, kakvo bogatstvo, nevjerovatno. Miloše, po mom iskustvu ovakve lepe vožnje obično vode do prelepih mjesta. Da. Ovo je opet neki vidikovac, jel? Da, ovo je vidikovac Sokolarica koji gleda na kanjon reke Rače. Pa kako je ovo veličanstveno, čoveče. Da li je moguće da ljudi ne znaju za ovo mjesto? Da, ovo je jedan od manje poznatih vidikovaca na Tari. Kako mogu ljudi da dođu do ovog mjesta? Pa mogu da kažem sa dvije strane. Jedan put je sa Kaluđerskih bara, to smo na nekih 7-8 km od Kaluđerskih bara. Ili ako se nalaze na Mitrovcu, u obrnutom smjeru, znači ka Kaluđerskim barama. Znači malo dalje od Mitrovca nego od Kaluđerskih bara, ali tu negdje u sredini. Ali tu negdje u sredini. I zaista doći ovdje stvarno vredi. Nego Miloše, kako mogu ljudi tebe da nađu ako hoće da se voze kvadovi? Nas mogu da pronađu na Instagramu Kafana Kurta i apartmani ili jednostavno na pretraživaču da kucaju kvadovi Tara i izaći će im cijela naša ponuda svih tura koje mi imamo u ponudi. Sjajno, sjajno. Doći će ih sigurno i oduševit će se ko ja, nego Miloše, meni se još vozi, vrate moj. Naravno, idemo povratak, ali ne idemo istim putem.
Doći u zapadnu Srbiju je uvek veliko zadovoljstvo. Danas mi je puno srce što ovdje u Bajinoj Bašti, kraj Drine, imam zadovoljstvo da razgovaram sa direktorom turističkom organizacijom regije Zapadne Srbije, gospodinom Miroslavom Rađenom, o turističkim potencijalima ovog kraja. Miroslave, gde si? Dobre, moj druže, Tiago, uvijek te lepo vidjeti. Dobrodošao u Zapadnu Srbiju. Bolje te našao. Kaži mi, Miroslave, šta vi kao turistička organizacija regije Zapadne Srbije radite ovdje? Mi postojimo od 2006. godine. Prva smo i skoro jedina regionalna turistička organizacija u Srbiji i ono što je zadovoljstvo da smo u strategiji razvoja turizma navedeni kao primjer dobre prakse, obuhvatamo 12 opština, gradova i opština i imamo raznovrsnu turističku ponudu i upravo te destinacije su povezane. Naš slogan je tradicija i toplina u srcu planina i mislim da on najbolje oslikava ono što mi nudimo u turističkom smislu. Naravno, svi znaju za Zlatibor, najposjećeniju planinu u Srbiji, tu su Tara, Zlatar, Golija, Mokra Gora. Imamo taj turistički proizvod, čarobni turistički prsten, koji pored krstarenja kanjonom reke Drine obuhvata posjetu Šarganskoj osmici, Mokroj Gori, najposjećenija muzejsko-turistička železnica u Evropi, Drvenga Demira, Kusturice, i onda se vratite na isto mjesto, na planinu Taru, za jedan produženi vikend, zato se zove prsten, dođete na isto mjesto, a čarobni je s razlogom jer nigde ne postoji takav turistički proizvod u svetu, zaista, bez pretjerivanja. Da li bi rekao da je aktivni turizam najpopularniji vid turizma u Zapadnoj Srbiji? Pa sigurno jedan od najpopularnijih, da, i očekujemo da će biti to u narednih godina. A koje još vrste turizma su ovdje najzastupljenije? Pa planinski turizam, seoski turizam, zatim kulturni turizam, proučavanje kulturnog nasljeđa, kulturno-tematske rute, sve su više zastupljene. Tako da naša ponuda prilagođena je različitim ciljnim segmentima i interesovanjima turista, što je jako bitno. Jer kada boravi u Zapadnoj Srbiji turista, ukoliko želi da posjeti više destinacija, nijedan dan neće biti isti kao prethodni i to je prednost nas kao regije. I udruženim snagama ih promovišete širom Srbije, regionom i svetom i zato svaka čast kako radite i kako uspevate na tome. Hvala na lepim rečima, ti si zaista izuzetan PR i nije slučajno što radiš ovaj posao. Hvala Miroslave. Eto ljudi, čuli ste, svega ima ovdje u Zapadnoj Srbiji. Bilo da tražite aktivan odmor, bilo da tražite samo da se odmorite u prirodi, pod zvezdanim nebom, kraj reke, naći ćete nešto za vas i siguran sam da ćete se mnogo lepo provesti. Dođite i uverite se.